Kucing ini terkena penyakit bisul. Ia mengobati sendirinya dengan obat oles, tapi bisulnya makin banyak dan bulunya juga tidak ada. Kucing ini ditertawakan oleh teman-temannya, lalu dia periksa ke dokter dan diobati, dirawat oleh dokter. Alhamdulillah, dengan sekian lama kucing ini sembuh dan banyak bulunya. Yang kasihan dengan kucing ini, like, komen, dan share ya.